Is mis Mary Kate, tá me dóigh bliain d'aois agus be me gáil chudí scáil gisaí an seo an tangamta ar nó Morton Bay. Níl géalaigh dinge bí ar an scáil a tá cardú ligin an seo as galibh agus tá géalaigh acu. Haim agus Nora. Tá dúlagam Kench agus bugu hart agus támatí bins mámi reg be me cur an chlaiging siki a hiú. So, be me genú dursa agus a glaciat. Agus níos sin be me rá tursa fanne a Kench agus bugu hart. Tá dúlagam a ceol fasta. Céim cully specialta tá sé dearg as sé firsta fanne bugu hartin agus clartú mo céimena. Dóla ma glaciat ag rongani agus hoisime a dursa nar bhí me seart bliain d'aois, hoisime ceol fanne ma granny as ma granja nar bhí me inta bug. Testigam seo far bins ma mommy as ma daddy in scéaltaí dú fud a nar bhí me bug in mínra ceol frogani bug a glasa. Bhí me galar me aircheck ahan le agus bhí me galcadí dursa ahan Jardine. Bhí páirtagam a nári is tí sa ceol drama, The Wiz, agus bhí me ina lothag. Began dú dursa agus ceol. Nuair bhí mar an stéise, maithí me sir agus inta bodlas an hang. Is fearlam dursa acro mar higam cruthú mo céim in a hang, bhí me maithú comforta agus sir, agus tá dúlagam genú crackla mo cardula lig. Is smilam Simone Biles, Glaci Americana, hug she part sa Cruthaím Olympica a fur she gortithe. Tá she inta ledger agus ní bin she scarithe for the Egyptians stinga be a last muchu. Is Mission Mary Kate agus Cruthaím.